Bruno, bonswar. Bonswar Darren, bonswar tou bann oditer de Radio Mopep. Sorry, kouma zot trouve, inn gagn enn ti interipsion o nivo de elektrisite. Bann la, mo krwar nou anvi badinn, badinn ar nou enn ti kou, me sorry pou sa, me nou pou repran nou live. Wi, ti ena enn ti rasanbleman ki ou ti fer devan katedral. Bon, se trwa, kat personn nou ti ete. Kot nou ti koz lor etnik de la kominote kreol. Kot, malerezman, ena dimoun pran li koumsa. Ou ti kapav explik nou enn tigit lor la, ek osi, ena problem ladrog, ena bann lezot size ki ou pou aborde dan sa live la. Explik nou lor konsernan ki zafer ou ti al devan katedral. Dabor, nou konba pou konsernan la rekonesans de la kominote kreol ou desandan afrikin e osi reparasion. E kouma zot kone, inn gagn, o mwa me, nou ti lans nou kanpagn, Nou pa popilasion zeneral. Ki nou pe rod dir par la, nou pa popilasion zeneral, se ki nou ena enn idantite. Mo explik zot kifer. La kominote kreol ou desandan afrikin, se le sel group etnik ki finn forme kan bann pep inn derasine. Ki mo pe rod dir par la? Ou gagn bann esklav ki ti sorti Mozanbik, ki ti sorti Madagaskar, inn sorti Tanzani, inn sorti osi bann diferan landrwa ki ena an Afrik, ki vinn a Moris. Me kan vinn a Moris, ena bann zanfan ki ne, ena bann lezot dimoun ki ti la e ki vinn lor nou ti zil. Donk, ki vedir, zot devlop enn kiltir, zot devlop enn fason manze, zot devlop enn sertenn fason dabiye, e zot vinn enn etnik. Ki vedir, zot ena enn fason de prosede, zot vinn enn pep, enn pep isi de derasine sur la terre de Maurice. Se le sel bann kreol ek desandan afrikin, se le sel tribi, se le sel pep, se le sel etni ki nou kapav dir finn et derasine e ki'nn inplante a Moris. Zot pa ti vinn la par swa, zot ti vinn la par lafors, zot ti vinn la par fwet, e zot ti vinn la par diferan fason, kot pa zot ki ti deside. Par kont, tou bann lezot kominote, nou kapav dir, ki vini apre Moris, apre labolision de lesklavaz, zot vini antan ki indentured labourers, ki vedir, zot vinn par swa. Zot inn et peye pou seki zot inn fer. Donk, li inportan ki nou konpran, ena de fason kouma bann la interpret lakominote kreol. Enn, se le group etnik ki'nn etabli a Moris, ki'nn grandi ansam, ki'nn devlop enn kominote. Akoz sa, nou apel sa lakominote kreol. Me Larousse osi, enn lot, li dir bann dimoun ki res lor enn lil osi enn kreol. Donk, nou ena de definision de kreol. Nou, sa definision de kreol ki nou pe rode la, se nou idantite. Ki vedir sa pep ki'nn vinn, ki'nn a Moris, ki'nn et derasine, me ki finalman inn trouv enn lankraz a Moris. Mem kan zot sorti Madagaskar, zot sorti partou, zot rasinn finalman avek bann zanfan inn grandi, inn koumans monte, inn koumans devlope a Moris. E ou trouve osi ki zis avan lindepandans, ti apel zot bann desandan afrikin. Me landime lindepandans, desandan afrikin e kreol inn disparet depi lakonstitision. Me kisannla ki finn al negosie pou lindepandans? Nou kone le père de la nation, kouma zot dir, le père de l'indépendance, Sir Seewoosagur Ramgoolam e bann lezot personn ki ti al laba an Angleter pou le Independence Act de 1968, ki zot koumans negosie depi 1965, e osi par rapor pou detas Chagos de Moris, ki ti form parti de sa deal la, pou 3 milion de liv sterlin, si mo pa pe fer erer. Donk, seki inportan ladan ki nou konpran, ki lakominote kreol, desandan afrikin, finn et dekapite de so lidantite. Parski pouvwar inn partaz ant de tip de personn, enn pou gard enn pouvwar politik, enn pouvwar pou gard le kote ekonomik. An dot langaz, ou tande, enn koz toultan sink fami ki zer lekonomi, de lot kote, Nou tann touzour enn dinasti, Jugnauth Ramgoolam, Ramgoolam Jugnauth. Sa se le deal ki zot ti al negosie e inn dekapit lakominote kreol dedan. Donk, nou, seki nou pe dir, retablir nou rasinn, parski nou pa popilasion zeneral. Mo redir li ankor enn fwa. Ou kone, mem enn lisien, ou ena Doberman, ou ena berze alman, ou ena dalmasien, ou ena Rottweiler, me kreol la ki ete? Popilasion zeneral la ki ete? Donk, seki nou pe revandike, se nou drwa d'être reconnu sous la Constitution. Ki ve dir, kreol ou desandan afrikin, li bizin trouv dan la Constitution au lieu de popilasion zeneral. Ki sa ve dir popilasion zeneral? Li kouma dir absoliman enn gato madriye. Ou ramas tou lapousier, ou met andan. Me pandan tou sa lepok la, me ki bann ki'nn profit de sa dekapitaz de la popilasion e la kominote kreol la? Nou get bien tou seki inn pase. E alepok, Gaëtan Duval ti pe dir li pa le lindepandans. Me li ti ena so rezon deryer ki fer. Ou rapel? Li ena so rezon ki fer deryer. Akoz sa ki mo dir, ena de group de personn ki inn al negosie lindepandans. Enn pou gard pouvwar ekonomik, enn pou gard pouvwar politik. E aster, lakominote kreol, li diskrimine partou. Li diskrimine dan lekol, li diskrimine dan travay, li diskrimine kan li pe rod travay dan gouvernman, dan bann pos paraetatik, local government, e lakominote kreol desandan afrikin, li enn de sa de pli gro group etnik ena a Moris la, e li pa reprezante kouma bizin dan parlman, li pa reprezante kouma bizin dan bann lezot sfer. E inn fer sa expre. E nou, nou pe demann, bizin redonn lakominote kreol so rekonesans dan lakonstitision. Kreol, li rekoni, ou desandan afrikin, li rekoni par Nasion Zini, li rekoni par la SADC, li rekoni par le gouvernman amerikin, li pa rekoni dan nou konstitision. Kouma sa inn arive, hein? Li sinp. Kan ou get ou dekoupaz, kan ou get fason eleksion prosede, ou trouv Muslim community, ou trouv Hindu community, ou trouv Sino-Morisien, be eski ou trouv kreol, ou trouv desandan afrikin? Me pourtan, li ti existe avan lindepandans. Me kifer inn tir li ladan? Kifer inn met tou dimoun dan enn sel panie, kot personn pa retrouv so idantite? Nou pe dir non, nou ena nou lidantite. Retourn nou lidantite, se seki nou pe rode. Nou pe rod enn rekonesans idantiter, e deziem, nou pe demann reparasion. Kan nou pe koz reparasion, ki ve dir demin osi, nou pa la, nou, si bizin met bann kes kont sertin pei, nou pou fer li. Parey kouma, si mo pa tronpe, Haiti ek Lafrans. Donk, ena bann zafer koumsa ki pou fer. Parski bizin rekonet ki ena enn tribi. E bizin rekonet ki Moris, se enn pei kot ena enn etni. Enn etni ki apel kreol desandan afrikin, e li form parti de sa de pli gro etni ki ena a Moris la. Donk, ou pa kapav ignor li. Mo pran lexanp osi, se ki nou, kot nou sibir bann diskriminasion. Tou dernierman, ti trouve la, ti ena bann lisansiman masif. Me konbien kreol ena ladan, hein? Enn kout balie, enn kreol pa konn pase. Enn mop, enn kreol pa konn pase. Ramas salte, li pa kone. Ou kone kan bann la dir ou kreol, ziska ou dan prizon. Bann la dir kreol dan prizon. La ou kreol. Me dan lasosiete, li pa rekonet ou tel kel. E sa ki nou pe demande. E ki inportan ki Morisien konpran. Seki nou pe dir la, li pena nanye de kominal ladan, hein. Parski, mo pran lexanp, lakominote indou. Li pa ratase ar Lenn par Gopio? People of Indian origin. Me kifer nou, kan nou koz, nou pe rod nou rekonesans idantiter, li vinn kominal. Savedir kreol la, li pa bizin defann so drwa. Li pa bizin revandik so drwa. Li pa bizin rod seki kokin li. Mo redir ankor enn kou. Kan Paul Bérenger ti Premie Minis, Madam Jeetun ti SIT, si mo pa tronpe. State Investment. Me ti ena enn Land Restitution Commission ki ti met an plas. Si ou pe koz restitision, ou bizin aksepte ki ou'nn kokin. Ou pa kapav restitie kiksoz ki ou pa'nn pran, ki ou pa'nn kokin. Land Restitution Commission, li finn fini dir ou ki inn kokin, inn kokin terin. Ki terin inn kokin? Al gete trwa, al get dan Komision Zistis e Verite. Me trwa kar se terin kreol ki inn kokin. Konbien propriete sikriye inn kokin bann terin kreol ki ti otour zot tablisman? Ena mem lalwa ki ti'nn pase pou sa, pou permet zot kokin sa. Bizin sanze tou sa. Mo'nn deza osi fer de let ki mo'nn anvwaye, enn o Premie Minis e enn a Shakeel Mohamed. Nou ankor pe atann zot repons. Pou li la, nou koumans li. E mo kapav dir ou osi, nou pe kontigne. Ou panse Shakeel Mohamed pou donn nou lasemenn prosenn. Ou panse Shakeel Mohamed pou donn nou bann dosie sansib la? Non, nou pa pe koz, nou ena bann dosie ki nou pe dir li. Nou pe dir li bizin vinn aboli sa zafer ki ti permet bann propriete sikriye pran bann terin ki ti ena otour de zot la. Retourn bann terin ki zot inn kokin. Otour propriete sikriye, ena fencing otour so bann kano. E li met ros. Kifer? Larezon e sinp, ros. Ou kapav deplase fencing, kouma ou deplase li pou trouv li, kouma ou koupe, ou azoute. Me ros la, li bouze ofiramezir, li ale, dane an ane. E dayer, trwa kar sa bann terin propriete sikriye la, se bann terin ki'nn preskri apre labolision de lesklavaz, sa. Donk, ki ve dir, zot kontigne fer fortinn, zot kontigne, e zot zanfan pa kone, miltimilioner. Me ou zanfan pa kone, li ena enn det 500 000 roupi lor so latet. Kouma bizin fer pou restitie tou sa bann frer kominote kreol la zot terin? Ki bizin fer, hein? Bon, bann terin la, deza, seki nou fer akote, nou pe dir bizin resansman. Bizin resansman pou kone konbien personn ena dan lakominote, si nou ogmante ou si nou diminie, aster bizin kone konbien dimoun inn perdi zot terin, e apartir de la, avek bann dokiman ki ena, dayer travay la deza koumanse, kouma dan Komision Zistis e Verite, me selman dosie la dormi dan tirwar. Dosie la pa pe bouze parski fer, ena misie intel, ena bann gro palto. Kouma pa tous bann gro palto, bizin zot rann terin zot inn kokin? Ena bann om politik. Konbien om politik inn preskrir terin? Al poz ansien prezidan de la Repiblik, misie Roopun, kestion la. Eski li ena terin ki li'nn preskrir? Sa se enn parmi tan dot. E osi, nou vinn lor size ki pe debat. Sa mem size ki pe koze aktielman. Lakominote kreol. Be, ena enn problem, Bruno. Ena enn gro problem. Eski ou panse bann la pou vinn met sa lor latab divan lizie piblik? Parski se kanmem enn gro magouy, sa. Ekoute, nou, li tre sinp. Nou pa pe dimann permision, nou. Nou pe exiz ki retourn nou nou drwa. E nou pou lager pou ki retourn li, ke swa Moris, ke swa lexteryer. E sa, gouvernman bizin konpran ki nou pa pou aret la. Sa, ce n'est que le commencement. Nou pou dan Port Louis kontinielman, e nou pou bouz dan sak sirkonskripsion, ziska nou pou fer li similtane dan tou le 20 sirkonskripsion, dan tou bann fobour. Nou pou amenn li kot pou bizin amene. Parski zot inn ase kokin nou. Zot inn ase kokin nou drwa. Zot inn ase kokin nou laswer. Zot inn ase kokin nou dignite. Se enn vol de dignite sa, misie Darren. Kokin ou lidantite, ou kapav al enn plas san idantite, pa montre kart didantite ou. Ou pa pou gagn akse, ou pa pou gagn rantre, se seki zot inn fer avek nou. Pou nou pa gagn akse, pou nou pa gagn rantre, kokin nou idantite. E nou pa popilasion zeneral, mo redir. Inn fer tou pou blok sa kominote la, kouma dir? Li pa zis bloke pou sabote, kouma dir, pou sabote ek dekapite, pou ki li pa avanse, pou li pa kapav reynir. Dayer, enn zafer nou bizin konpran. Kifer zot inn forse pou aboli osi lesklavaz? Parski zot ti per ki ena enn rebelion parmi sa bann pep ki ti deza la la. Zot prefer, zot pe koumans per, parski kifer, ti ena bann maron ti pe koumans rant dan tou bann konsesion kot ti ena bann dimoun, me zot ti pe per, a enn moman done, zot dir, eh, plito, kouma dir, nou aboli lesklavaz la. Aster kan nou aboli lesklavaz, be, se enn zis enn abolision lor papie sa. Zour India pe aboli la, se propriyeter, esklav ki gagn kas. Esklav la ti pe res ankor 4 an lor konsesion la, li. 4 an ankor ki li bizin travay, 4 an mortier ankor ki li pase. Me se propriyeter ki gagn kas. Ena osi enn larzan ki Angle inn donn zot, zot pa'nn rekonpans bann Nwar. Me definitivman, akoz sa ki nou pe dir osi, nou pou bizin al ver lareparasion, pou nou kapav al ver lareparasion. Me fodre nou kone le nonb de personn ki ena dan lakominote, pou nou kone le nonb de personn ki ena dan lakominote, parski si demin, si ena enn reparasion, ou bizin kone avek kisannla ou bizin partaz li, e ki dimoun ki ladan. Zordi, zot pou dir mwa, get sa, ena dimoun ki'nn sorti de lexteryer, ki'nn sorti vini, zot pou ena enn swa a fer. Akoz sa ki nou pe demande, zot pou ena enn swa demin. Mo pran lexanp, demin, ou kapav kreol desandan afrikin, kreol dorizinn eropeenn, kreol dorizinn sinwaz. Me nou bizin rekonet kreol la dan lakonstitision. Mersi Bruno pou sa. E la, nou al lor enn lot size. Sak gouvernman ki vini, zot dir lakes vid, ou fek manifeste pou pansion, pa'nn finn tann nanye, ni okenn reaksion. Ansien rezim ti dir ou mersi. Sa rezim la, li pa'nn donn okenn detay mem. E dapre ransegnman ki mo ena, me demin zot pou vinn anons kiksoz. Donk, nou pe atann zot anons kiksoz demin an fonksion de sa. Lerla nou pou pran bann lezot desizion, bann lezot mezir. Me selman, nou, samdi, nou pou dan Rose Hill avek nou lekip, kot nou pe pans rekolte sa wikenn la enn maximum de 5000 signatir. Donk, lor nou bann petision, donk nou travay pe kontigne, nou. Nou travay pe kontigne, nou pa pe atann desizion gouvernman, me sof ki, parfwa, nou bizin kone ki move li pou fer pou nou kapav osi fer lezot kiksoz. Ou lopinion lor sa zafer lakes vid la? Sak 5 an, sakenn son tour manze, kouma li pase, hein? Lakes vid la, se enn biznes sa, Darren. Mo redir ankor. Me ankor enn kou, kouma dir biznes lakes vid la? Me pa zot mem ki ti o pouvwar toultan sa 20 dernie ane la? Me toultan zot lakes vid la, me zame mo trouv enn minis inn kondane pou enn lakes vid. Zame mo trouv enn minis, kouma dir, inn sibir ou li retourn kas parski kifer li mal zer kiksoz. Me nou trouv lakes vid, lakes vid, lakes vid. Me zot pou dir ou lakes vid, mem pou zot kapav kokin, ou kapav kokin dan lakes ki ranpli ou. Dan lakes ki ranpli, li vizib, dan lakes ki vid, ki ou pou trouve? E sa, dimoun bizin konpran. E sirtou, kouma ou kone osi, nou ena bann spesialis de trou osi dan gouvernman la. Donk, e sa, nou bizin kone osi, donk, kifer la, toultan lakes vid. E dan lakes vid, toultan ena enn responsab pou enn trou. Me konbien tan nou pou ale koumsa? E aster kan lakes vid la, zot ponp sitwayin la, Morisien la, toultan tir, pou zot lakes vid. Ok, me selman sitwayin, li toultan, kouma dir, li dan so pos, bizin tir kas ladan pou ranpli lakes ki zot inn devide la. Sa bann zafer ki zot pe dir dan parlman, inn devid par isi, inn tir par laba, be ki pou arive la, popilasion ki bizin retourn sa? Be, kouma trouve, Darren, popilasion pe deza retourne apartir le 1er zilye la. Mo pran lexanp, loto. Enn ti dimoun, enn Morisien, sinp Morisien, dir, "Mo pou aste enn loto." Loto inn monte ant 300 ziska 600 000 roupi. Loto ibrid, si mo pa tronpe, inn remet tax. Deklarasion inn monte. Ou koz zis sa la. Aster lor kote manze, tou seki konsern disik, tou seki ena disik inn monte, be, li pe pran kas ar ou, li pe kontigne mont kiksoz. Be, li pe apovri ou, Darren. Se enn gouvernman ki pe apovri Morisien. Se enn gouvernman ki pe rann Morisien pli pov an trouvan kom pretex lakes vid, or zame lakes Moris ti vid. Ena kas dan sa pei la. Li mal zere, wi. Zot kokin, wi. Me ena kas dan sa pei la. E nou trouve osi ki li pli boukou dan faver sekter prive. Seki ve dir bann dimoun ki ena kas plito. Se seki nou apel enn return of investment, Darren. Be sa bann sekter prive la, zot pa'nn finans sa gouvernman la, ou gouvernman sortan? Savedir, zot fer enn lizaz ar zot, kouma dir? Pa enn ti lizaz zot bizin fer, nou apel sa enn retour, enn retour plis bonis. Anvway lasanser? Be, pa la, ou kone, aster, ena, lontan ti ena lasanser, ou pe bizin, kouma dir, ferm de laport, aster ou ena bann smart lift aster. Be, aster, bann la pe itiliz smart lift, Darren. Tou pe vinn smart aster. Li dan faver bann VVIP. Se enn bidze kapitalis pou tir pou dan pos malere, pou met dan pos seki deza ena. Ki ve dir, seki ena kof valiz, li pou kontign ranpli li. Savedir, devid dan pos malere pou met dan valiz, pou met dan kof. Se sa ki zot pe fer ar Morisien. Sa zafer FCC la, finn kre par le gouvernman Jugnauth. Kouma sa fet-il ki personn pa koumans zol ziska ler? Be, nou osi, nou pe poz bann mem kestion. Ou kone, get sa, tou bann dimoun ki vini, servi bann zouti ki ti ena. Ansien gouvernman ki ti fer, li ti mont bann sistem ki ti ena pou li kapav fer bann, mo pran lexanp, kouma l'ICAC, kouma ti ena tou sa bann zafer la. Sakenn vini mont so institision. Me, konpran bien ki'nn arive la. Me sa bann sa bann dimoun ki pe arete la, ou trouve depi kouma gouvernman inn arete, zot pe fer bann kes, FCC pe trape trwa kar, se bann kes, bann krim finansie. Dan ou latet pe amenn bann sif, pe ponp sif, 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 ziska kouma dir ou pou fini par aksepte ki vremem lakes la vid. Me kifer pa fer enn aret retourn kas la, hein? Bann dimoun la. Kifer tou sa bann kas ki inn kokin, tou sa bann kas ki zot pe dir inn kokin, inn pran ou inn, mo pa kone mwa, kouma dir, ki inn fouy trou la. Me kifer pa retourn tou sa bann kas la? Me si ti retourn tou sa bann kas la, be nou ti pe bizin ankor al ranpli trou. Savedir, bann la devid kas, bann la devid zot pran kas, zot anrisi zot. Selman kan pou ranpli, pran dan nou pos. Me li pa normal ditou. Eski li posib kapav sezi bann larzan ki zot inn pran, retourn li dan lakes Leta? Leta pa fer li. Be ti bizin fer li parski ant zot mem, se zot mem. Savedir sakenn son tour manze? Me definitivman, kan nou get seki pe arive la, Darren. Nou pran sa 20 dernie lane la. Ankor enn kou, mo dir kisannla ki ti o pouvwar. Ou tir sa gouvernman, ou tir Travayis, ou met MSM, li vini dir lakes vid. Ou tir MSM, ou met Travayis avek so bann alie, li redir ou lakes vid. Me pa zot mem ki ti la. Enn ti kestion, Bruno. Nou trouv Padayachy pe dir koumsa ki lakes zame ti vid. Be, enn ti kestion, hein. Eski li posib kapav met enn kes Lakour Siprem, fer li vinn reponn kouma lakes la pa vid, e fer gouvernman vinn montre, eski li kapav prouve lakes la vid? Be, enn zafer ti pli sinp. Mwa, kan mo ekout Padayachy, mo pa enn fans de li, hein, donk, kan mo ekout li, li dir, "Na, mo konn 600 milion rantre par zour." Kapav tir 5 milion met dan fon pansion. Me mo pa trouv okenn gouvernman, enn manm gouvernman vinn demanti li, mwa. Ou tann kikenn vinn demanti li, ou? Non. Personn pa vinn demanti. Kifer, hein? Be si bann la pa vinn demanti li, ki vedir ena enn sif exak devan li ki li pe dir ou sa. Me li grav, Bruno. Me li dir, Morisien bizin konpran dan ki dimansion nou ete. Me sa, si enn zafer manti, ou vinn demanti li. Me si ou pa demanti li, ena laverite. E nou trouve osi ki gouvernman, depi li fer bidze, li pankor fer enn konferans de pres konplet tou sa bann dimoun. Be fode kapav, parski mo tann dir yer ti ena bel problem, ti leve zot tou pe tir lor Paul Bérenger avek Navin Ramgoolam. E ransegnman mo pe donn ou, ransegnman exak. Petet pou pa dan bann kontak osi, oubien kone bann ki dan gouvernman la osi, trwa kar pe tir lor sa de la. E la, seki pou vini la, tou dimoun pe vini dir, al fer enn survey lor sime. Yer, pandan manifestasion, tou dimoun dir, "Eh, pa fasil sa." Ena pe dir, "Mwa, mo pe tir," pourtan bann fans, hein, bann ki ti avek gouvernman Navin, ki ti avek tou sa, dir, "Kone, avek mwa, mo pe tir tou foto, mo pe zet tou dan poubel." Dir sa, tir enn, met lot, tou parey, pena sanzman zot. Sa se lopinion ki dimoun pe dir. Savedir, si nou konpran bien, selon ou analiz la, lakes zame ti vid, gouvernman pankor reponn live ki Padayachy finn fer lor so Facebook. Padayachy pa ti abitie fer live lor Facebook, li. Me si ou trouv enn dimoun pa ti abitie fer live lor Facebook, li vinn fer enn live lor Facebook, li vinn dir ou ena sa sif la, e ou pa kontredir li, be ou pe donn li rezon dan seki li pe dir. Parski li pena, non, li pena so lintere vinn koz enn manti kan so sitiasion deza kritik. Sa kantite dife ki ena lor li la. Be li pran zafer manti, li met divan, personn pa demanti li. Be li, mo pans pa ki li enn inbesil pou li vinn dir enn sif erone, sirtou kan, sirtou li ti okip enn pos minis de finans. Be ki vedir, li ena sif la devan li. Kan li pe vinn ek sa sif la, li kone, li pe amenn enn sif ki li pe kone, pou ki demin personn pa kapav vinn kontredir li. Pourtan, lapres ti bien kapav invit Padayachy ek minister de finans aktielman dan gouvernman, vinn kontredir sa lor enn plato. Me se seki ti bizin fer. Eski ena sertin zournal pe zwe le doub rol? Me se seki ti bizin fer, Darren. Ena zournal, ou kone, ena zournal, nou dir ena, nou kone ena dimoun dir ena dimoun kamaleon. Me ena zournal osi lapres li kamaleon. Parski ki fer? Se gouvernman fer zot viv, zot gagn, ena gagn plis ki 100 milion an term de bidze piblisiter par an, Darren. Me eski li pa get ou, li pa get mwa, ouswa li pou get so lakes li osi? Tansion, demin, si tann so lakes vid, li osi bizin ranpli so lakes pou li pa vid. Me ena boukou bann lapres osi amenn sa rol la. Mo pa dir tou, mo dir ena sertin. Li ti bien kapav invit Padayachy. Me se seki ti bizin fer. Toulede pe deny. Invit Padayachy, invit Damry, e invit Navin Ramgoolam, fer zot enn deba, size, met sif, met tou dosie ki ena, dokiman devan zot, debat. Mo pa krwar zot pou fer sa. Me pou zot, fode zot ena guts pou fer sa. Parski lerla ou pa kone kisannla pe koz manti, swa enn pe koz manti, swa zot tou pe koz manti. Si Nawaz Noorbux pe get sa video la, ou ena mesaz. Non, mwa, mo, pa si, mwa, mo invit Nawaz Noorbux, mwa, mo dir li, e li abitie, e li konn fer bann deba konstriktif, mo fer enn apel a Nawaz Noorbux, fer enn deba ant Padayachy e Navin Ramgoolam, Damry, e si bien met Paul Bérenger, tou ladan met li. Enn katastrof, sa. PLM, kot nou arive, li mem deza enn katastrof an swa, kot nou arive. Kot nou arive la, Darren, ninport ki dimoun ki ena la, li met lame lor so latet. Li mem li pa kone kot li arive, enn sel kou dimoun la debousole. Enn sel kou, kouma dir, dimoun la, kone, lontan, gran dimoun ti toultan ti dir koumsa. Li kone kan enn poul bat ar loto, koumsa, trouve kouma li ale, be Morisien vinn koumsa sorti, li debousole net, pa kone kot pe ale. Enn ti mo lor ladrog. Ladrog existe depi boukou bann ane. Ou mem ou finn pas dan le kalver de ladrog, kouma mo panse tou dimoun inn swiv, avek tou bann prev ki ou pe mete. E nou tou kone dan Moris ki ou ena boukou informasion. E dir nou enn tigit. Darren, li inportan konpran. Ladrog, se enn zouti bann politisien pou fer enn depopilarizasion, ki ve dir eliminn dimoun ki zot anvi. Mo poz enn sinp kestion. O koumansman, ti vinn pou sa, li, o koumansman, ladrog. Ladrog, Morisien bizin, mo explik ou enn zafer pou konpran. Inn gagn trwa gro vag ladrog dan Moris. Enn apre lager, enn apre bagar rasial. Deziem, apre lamor Kaya. Trwaziem, apre lamars plis ki 150 000 dimoun. Me ki fer sa? Me ki bann dimoun ki ti konserne dan sa trwa gro vag la? Deziem zafer, nou gagn, pandan 20 an la, nou gagn de gro group, nou kapav dir de gro blok gouvernman. Me kisannla ki dir, ou trouv kikenn mont enn sant dezintoxikasion ladan? Non. Me pou konbat ladrog, ou pa sipoze mont sant dezintoxikasion pou ki dimoun la ale, donn li swin, donn li bann fasilite? Me ou pa mont sant dezintoxikasion. Ou met represion lor kanabis ki, kouma nou dir, kouma dir, li mwin harmful ki tou sa bann gro ladrog dir la. Represion lor kanabis. Represion lor ti dimoun. Represion lor bann dimoun ki pe pran enn zwin, de zwin, bann sinp ti konsomater. Me kan nou denons enn, bann polisie, mo redir, ki pe roul kartel ladrog avek zot bann indikater, zot bann indik, zot bann kartel la. Ou trouv enn polisie inn arete pou sa ou? Pourtan ena depozision ki fer. Non. Ou trouv sant dezintoxikasion inn monte ou? Personn pa koz sa. Ou pa kapav fer konbat kont ladrog pa mont sant pou swagn dimoun. Parski enn zafer bizin konpran. Gouvernman la, li, kan ou deza tann enn dimoun inn mor overdose ganja ou? Zame mo'nn tande dan lemond, si zame mo'nn rode, mo'nn bon rode, mo'nn al rode, mo'nn al rode dan tou pei, zame mo'nn trouv, kouma dir, enn plas kot enn dimoun inn mor ek enn overdose ganja, e pourtan lor li mem ki bann la pe met represion. Deziem zafer, Morisien bizin konpran, li enn zarm ki politisien servi. Parey kouma enn bann ti ekout nou lor telefonn, Morisien bizin konpran sa. Kan enn dimoun lor ladrog dir, gramatin kan li leve, li pa gagn letan dir so fam bonzour, li pa gagn letan anbras so zanfan, li pa gagn letan get so mama, li bizin galoupe al rod sa premie doz la. Ki vedir li fini vinn dan so sistem, se enn mwayin de kontrol. E mwa, si mo dir ou, ena, pandan bann kanpagn eleksion, ena dimoun ki'nn pey bann toxikomann pou al vote par doz ladrog. Wi, nou finn tann osi ki bann baron ladrog finn fann ladrog pandan le kanpagn. Me nou kone akoz sa mem ki mo pe dir ou, se bann verite ki ena kot, ki pe vwal nou. Deziem zafer, nou koze zordi ki ena la. Nou koz lakominote kreol, nou koz reparasion. Me zordi ki kantite, nou koz kri-kri. Me kisannla ki plis dan ladrog dir zordi? Me kifer bizin lezot mor? Li sinp sa. Panse ena enn zenosid pe fer kont zot? Me se dimoun bizin konpran ki vedir pe les sa popilasion kreol la mor ladrog dir. Inn fer par expre ou krwar sa? Me li form parti dan zistwar la pou kapav redwir le nonb, pou kapav redwir lapopilasion la. Akoz sa mem ki mo dir ou ladrog dir ena de zafer. Enn. Me zot pa ti atann li pou fann zeneral, selman. Parski kan ou fane, ou atann ki li ena so reperkision. Akoz sa mem ki mo dir ou pa mont okenn sant dezintoxikasion pou kapav al swagn ou fami. Fode ou ena kas pou avoy Sid Afrik, ou al Langleter pou kapav swagn ou fami dan enn sant dezintoxikasion. Me Moris pena sant dezintoxikasion o nonb pou swagn sa Morisien la. Al gete ki bann group etnik ki plis dan ladrog dir, nou koz li kare kare, parski gouvernman pena lintansion pou tir kreol dan ladrog dir. Li pena lintansion pou tir bann lezot kominote osi ki kapav vinn inflianse, parski ena enn zafer zeopolitik Morisien pa pe kalkile. Enn mwayin de kontrol e eliminasion popilasion, li pas osi par ladrog dir. Li pa pou fer. Mo pran lexanp sinp, ladrog dan ki kartie ti vande lontan? Nou apel lesoz kouma li ete, nou pe koz openly. Me dan ki kartie ti pe vann ladrog lontan? Aster, be dan ki kartie bann dimoun andeor vinn rod ladrog ankor zordi? Se dan bann site, dan bann fobour, non? Li pa selman dan bann fobour, li tou dan bann landrwa ki ena sertenn popilasion. Mo pran lexanp sinp. Lontan, ladrog dir ti vann plis kot ti ena popilasion kreol ek popilasion mizilman. Lepok lopiom, sa la. Me nou kone sa, kouma sa inn vini, me li kontign grandi, sa bann kartie la, me ki fer? Se enn zar inn met an plas pou amenn enn, kouma mo dir ou ankor enn fwa, depopilarizasion, ki ve dir diminie lezot mor. Kare kare, nou bizin dir li koumsa, parski ki fer, ladan, andela, sa zafer morisianis la, li ipokrit sa. Sa zafer morisianis la, se zis, kouma dir, levantay sa. Parski deryer sa, ena enn kontrol zeopolitik ki ena. Ena enn kontrol ki fer par bann pei ki amene pou kontrol tou seki apel zeopolitik, akoz samem, e sa inn koumanse depi 68 avek lindepandans, ki pouvwar politik bizin res dan lame tel, tel dimoun ou tel group etnik, e pouvwar ekonomik bizin res dan lame tel group etnik. Se sa le deal de lindepandans. Enn ti kestion lor ladrog la, Bruno. Eski li vre sa ki sertenn baron ladrog finans bann parti politik? Darren, nou tou kone ki pase, nou tou kone ki trouve. Zis lotorite ki pa kone, zis lotorite ki pa trouve, ki fer ipokrit, ki sourd. Pourtan, bann zournalis inn al fer bann video drone dan bann kartie, kone kot sa bann ladrog la, e inn pibliye. Darren, pa zis zournalis, noumem nou denonse, noumem nou denons ladrog dir, noumem nou denons sa bann zistwar la partou. Telman nou denons ladrog dir ek lapolis pouri ki mo gagn 40 kilo ladrog pouri ki'nn sorti dan enn operasion. Mo redir ki'nn sorti dan enn operasion kot SST inn al pran ladrog la lor Rivier Nwar le 3 oktob 2022. E la, pena arestasion osi kot zot. Enn lot zafer osi, mo pou aprann, mo pou montre ou. Kan mo al donn enn plint stasion, kan li ariv kazern CID santral, dan kolonn gos la, zot met PM, precautionary measures, pou ki kes sa pena inquiry lor la. E mo koz sa dan lasemenn, kan mo ti zwenn Misie Glover, li dir mwa, "Wi, Bruno, ena boukou bann polisie fer sa." Limem, li ti ena klian ki'nn deza met plint pou sa. Me li deza okouran, kifer li pa fer sa? Me selman li dir nou, li pe amenn dan pes, ena bann lalwa ki pase pou rektifie sa, parski okouran. Antan ki avoka, mo krwar dan seki li pe dir osi, parski kanmem, Met Glover, li pa ninport ki kom avoka. Donk, mo gagn lokazion kotway li lasemenn dernier, kot li dir nou ki bann proze ki pe amenn, zisteman pou eliminn tou sa la, parski li deza okouran kouma sistem la pouri e ziska ki pwin li pouri. Bruno, tou sa bann zafer ou pe dir la, la, eski ou pa panse bann la pou refer enn ti acting plantasion avek ou, ou sa enn lot manier? Ou kone, Darren, mwa, enn sel zafer ki mo per, mwa. Mo per zis mo Bondie, mwa. Apre, mo fer seki ena pou fer. Apar sa, mo pa gagn, kouma li dir, nou pa gagn sa linkietid ki lezom kapav fer nou. Ou kone, nou pe menn enn konba par vokasion, nou. Dan sa konba la, nou fami an peril, nou, nou an peril, me selman ki fer, nou fer li pou lamour nou prosin e pou lamour nou Bondie. Nou pa fer li pou, kouma dir, pou gagn laglwar, nou pa fer li pou gagn ki zafer sa. Ou kone ladrog, kone komie fami li rann mizer? Ou kone komie dimoun plore toulezour ar nou? Parski zanfan dan ladrog, zanfan pe kokin, pe gagn, gran dimoun pe gagn bate ar zanfan ki dan ladrog. Ou kone komie toulezour nou gagne sa, nou sey ede. Me selman ede kot pou amene, sant pena. Gouvernman dir ou li pe konbat, li pena sant. Ena enn zafer ou bizin, Me pourtan, li pe investi milion dan bann lezot proze dan bidze finn anonse, hein? Me dan sant dezintoxikasion, si li mete ki, ou li pa koz enn problem, Darren, akoz sa, me se enn mwayin de kontrol lepep. Wi, parski pa gagn nanye ladan. Me li pa pou gagn nanye ladan. Li pena return of investment ladan li. Okontrer, li fer dimoun la reflesi ki li pe fer. Dimoun la dir, me bien, nou gard sa gouvernman la, me sa gaspiyaz sa. Morisien, ena enn zafer bizin konpran, mo explik li bien. Si noumem nou pa dibout lor nou lipie, enn gouvernman, li pena lintere vinn tir ou dan dife. Enn gouvernman, li pena lintere met kas dan ou pos. Enn gouvernman, li pena lintere ki ou gagn ou lasante. Parski ki fer, li kontan kan ou vinn ver li, li kontan, kouma dir, ou vinn, kouma dir, li vinn ou Bondie. Me malerezman, nou rant dan sa lanklav la, e sa, ena bann sekel ki di pase ki'nn vini osi. Parski kan nou get politisien, nou tou galoup deryer li, nou tou nou ale, non. Ena lezot fason nou kapav fer kiksoz. Azordi, nou ariv a enn sitiasion E mo trouv se matin, mo krwar, inn gagn premie rankont, Sam Lauthan, avek bann lezot manm de sa nouvel organizasion la. Me tan ki ou pa clear lapolis pouri, fer komie ou ena pou fer? Premie zafer, bizin clear, bizin netway sa lapolis ki pouri la. Mo pa pe dir, kan mo dir lapolis pouri, mo pe dir tou dimoun, hein. Dan lapolis, ena boukou polisie pe lager kont ladrog dir ki onet. Ena boukou polisie ki pe fer so travay, me ena enn parti ki pouri, pouri, mo dir pouri ziska lamwel. Ou konpran? E sa bann la pe roul bann kartel ladrog. E zot paret intouchab, pa gagn fer zot nanye. Zot intouchab par rapor a proteksion ki zot ena o nivo politik. Mo pran enn exanp sinp. Nou poz zafer kri-kri. Tou sa kes nou mete kont SST avek misie Jagai la. Zordi, nou pran enn komiser de polis ki ti so responsab kan li ti ADSU. E Jagai ti fer, kan nou rant dan sa zafer Morisien, bann konpran ki'nn arive. Kan misie Jagai ki ti rantre, kan nouvo komiser ki ti rantre, dir koumsa, mwa ki ti aret bonbonn gaz. Me kisannla ki ti komiser kan ti aret, kisannla ki ti responsab ADSU kan Jagai ti aret bonbonn gaz, hein? Ki Jagai kone lor Surujbally ki nou pa kone, hein? Ki Surujbally kone lor Navin Jugnauth, kouma dir, lor Navin Ramgoolam ki nou, nou pa kone, hein? Mo, bann kestion lezitim. Kouma nou pe dir enn zafer koumsa? Kisannla pe tenir barbiset so prosin, pou nou pa dir otre soz? Me ou dakor ki depi nouvo rezim finn rantre, anfin, pa nouvo rezim, ansien rezim inn revini, seki ve dir nouvo rezim mem, hein? E eski ou dakor ki pena sa presion lapolis la lor piblik? Non, ena enn zafer ki li, non, ena enn zafer ki li vre. Nou ena enn liberte san nou ena enn liberte. Ki ve dir, nou pa santi sa represion polisier direk la lor nou. Sa, seki pozitif, nou bizin dir li pozitif. Sa, wi, nou pa santi li. Nou ena enn liberte dexpresion ki nou pa ti ena avan. Sa, li, wi. Me selman, bann pouri la ankor la, ankor la mem, Darren. Bann pouri la gagn promosion. Ou kone zordi ki boukou polisie dir mwa, dir mwa, Bruno, sou ansien rezim, sou ansien rezim, ti pe gagn kraze avek bann dimoun MSM. Zordi, pran sa bann dimoun MSM, met alatet dan bann diferan divizion lapolis. Gouvernman sanze, nou ankor pe gagn kraze. Sa, se zordi ki dan lapolis ki pe dir ou. Ou kone ki deziem zafer pe dir ou dan lapolis? Bann promosion. Ena inspekter ki, ena serzan ki'nn sorti premie, inn sorti trwaziem. Li gagn call tou pou, kouma dir, pou, depi headquarters, pou gagn so promosion, arive laba, bann la dir, kone, to pa lor promosion. Sa osi ena. Sanze di zour o landime. Me mo pe dir ou bann fe. Parski ou mem, deza, ou ti antrenn lafors polisier avan, non? Non, lafors polisier, non, mo ti ena o nivo bann prizon. O nivo bann prizon. Wi. Me selman, ena boukou kontak o nivo lafors polisier. Non, ou mem antrenn bann polisier an prive. Non, an prive, wi, me pa ofisielman. Ofisielman, wi, bann gard prizon, non, sa, wi. Sa, wi. Me, ankor enn kou, mwa, mo dir ou, Darren, ena kiksoz ki inportan. Nou kapav koumans par depenalizasion di ganja. Ofiramezir, apre nou gete kot nou ale. Me selman kan mwa, mo fer enn propozision, mo'nn deza fer li sa, mo dir li openly ki nou bizin fer pou konbat ladrog. Zordi, mo gagn lokazion pou dir li. Ou kone, enn zafer ki zordi, ou trouv enn zanfan 13 an pe pran metadonn. Ok? Ki ve dir enn zanfan 13 an pe pran metadonn, ki ve dir normalman, li pe bizin koumans droge, depi inn gagn, ant 3 a 5 an avan. Ki ve dir, depi laz 8 a 10 an, ki ve dir li bizin an kontak avek ladrog dir. Swa li trouv li dan so lakaz, pli pre. Dan so lakaz, dan so lanvironnman, partou. Ki mo pe dir ou par la, me enn zanfan 8 a 10 an, so plas kot ete? Dan lekol primer. Me ki ve dir, ladrog la pe rant dan lekol primer. Aster, si ladrog pe rant dan lekol primer a 8 an, eski nou kontign fer piblisite lor billboard? Me kifer nou pa pran bann travayer sosial ki ti deza toksikomann, ki'nn droge, ki'nn kokin zot fami, ki'nn pas par bann sitiasion, e ki'nn sorti, fer sa bann dimoun la al dan bann lekol, koze, montre kot zot inn pike, kot lavenn inn kase, kot figir, kot inn defigire, montre sa bann zanfan, get kouma mo'nn vini ar ladrog, get ki mo'nn fer mo fami vini. Get ki kantite mizer mo'nn fer lasosiete. Deziem zafer. Be sa bann zafer pe sezi la. Bann lakaz bann baron pe sezi la. Be pa kapav fer li vinn bann sant dezintoxikasion, sa? Fer enn retour a sa sosiete pou lemal ki zot inn fer. Be kouma ou dir la, li pa gagn nanye, hein? Be definitivman, mwa, mo pe donn ou bann solision la. Ladrog, kot rantre? Lepor ek laeropor. Li rant osi par lamer osi, hein? Se sa, lepor, laeropor, ki mo dir par lamer. Me enn lot zafer, mo poz ou kestion. Si vremem zot ti anvi eradik ladrog, ou deza trouv enn inite lapolis al fer landing avek enn lisien ou, lor ladrog? Non, kifer sa, hein? Me lisien la, premie zafer, pou mwa, lisien la, ki vedir li pou al detekte an premie lie bann polisie pouri. Parski pou gagn loder la, li. Pou bann polisie, koumadir, ki ena bann ti zafer dan pos sa. Sertin polisie la, lapolis pa al ar zot, lisien pa al ar zot dabor. Ki vedir, avan kot sa baron la, ena le risk ki lisien la osi desir pos sertin polisie. E akoz sa, zot kone, se pa met normalman, ki ti bizin fer, zot al enn bodycam, pran bann lisien, si pa kone ki ras lisien, pran bann Malinwa. Ale, kan ou pe rant dan plas la, ou tir tou ladrog ki ena, ladrog ki antere, ladrog ki kasiet. Me mo ena linpresion zordi, sa bann polisie la, zot fler pli bon ki lisien. Akoz sa, pa pe servi lisien pou, koumadir, pou detekte ladrog dan lakaz dimoun, dan lakaz bann baron kot zot ale. E nou trouv osi ki ena boukou bann baron isi, ena mari kontak, avan mem ki lapolis fini sorti dan kazern pou fer zot arestasion, par exanp, gramatin 5 er, ouswa pou fer enn lafouy. Zot fini gagn call, misie la pe vini. Me ki fer, akoz sa, mo dir, ena sertin polisie ki travay avek sertin baron, ki vedir kan ou pe fer enn operasion, zot bizin fini kone ki ena ki, kot pe ale, kot pa ale. Zot fini gagn informasion la, bon. Zot fini gagn linformasion la. E enn lot zafer, si ou trouve la, le reward money fek pase tou dernierman. Me le reward money la, mo pran enn exanp. Me komie ladrog inn gagn lor terin vag sa? E nou tann sa souvan, lor boukou bann lartik, gagn ladrog lor terin vag, e gagn osi kas lor terin vag, Baie du Tombeau, mo panse. E sirtou, ti ena enn inite spesial ki souvan, mo krwar, li mem kas rekord lor gagn ladrog lor terin vag. Kouma sa, hein? Ou kapav donn nou enn lexanp, par exanp? Mo deza dir, sa vedir zot al kas la, ladrog les lor terin vag, ladrog la kapav zot gagn li tou, inn ale sa, zis pou deklar ladrog la, inn al lor terin vag. Parey kouma mo dir, lor sa, mo revinn lor sa, loperasion di 3 oktob 2022 la, be lor terin Franklin, SST inn al pran ladrog la, kifer zot pankor vinn deny mwa ziska ler? Mo kone zot inn al pran ladrog la laba, e ladrog la mem servi pou met ar mwa. Kifer lapolis pankor dir ou, Bruno, be amenn bann eleman ki ou ena pou fer enn lanket, kifer, hein? Dayer, lapolis ti koz manti dan lakour Moka. Lapolis protez lapolis dan sa kartel ladrog la. Lapolis, trwa kar, ena boukou bann o grade ki roul biznes ladrog avek bann baron ladrog. Deziem zafer, mo pa kone, lontan mwa mo kone, seki mo ti okouran, ki kan ou gagn, pou gagn reward money, fode dimoun la fini kondane. Me komie reward money inn gagne lor pou mwa, hein? E kisannla ki gagn sa? Lor bann dernie kes ki ena la, hein? Kisannla ki gagn bann reward money? Komie inn gagne? Be ziska ler, mo tann soz sa. Mo tann FCC pe fer lanket, mem la pou lemoman, mo trouv enn sel dimoun la, hein? E mo tann dir ena ankor. E mo tann dir ena dimoun la 30 milion, 42 milion, tou lor sertin kont, dapre sertin ransegnman. Be kot sa bann dimoun la ete? E mo poz enn kestion an pasan. E reward money, Misie Jagai, komie inn gagne an term de reward money? Misie Gangadin, komie inn gagne an term de reward money? Eski lansien komiser osi inn gagn kas an term de reward money? Me zot detourn, e zot pe dir inn detourn kas reward money. Ki vedir, lapolis ena prev kont sa bann dimoun la. Kifer pankor aret zot, Bruno? Kouma sa? Kouma sa fet-il ki pena okenn arestasion? Nou trouv enn pou lemoman, mo panse petet zot pe rod fer, kouma nou pe dir, enn audit trail pou gete kot bann kas la inn ale, avan aret X, Y ou Z. Parski mo krwar si gagn eleman de sa, mo, kouma dir, nou donn enn benefis di dout, ziska nouvel ord la, nou gete enn kou ki ena, ki pena. Parski mo ti tann dir depi de semenn de sela, ti ena bann arestasion, bann o grade. Me lesemenn pas, arestasion zero. Donk, nou ankor pe atann. Tousala zot pe negosie, ou panse, non? Mo kone negosiasion la, li pas lor tou bour sa, parski mo kone ena, mo tann dir, ena bann zom SST osi, met t-shirt rouz, ena get sertin avoka rouz. Donk, mo pa kone si ena bann proteksion dan sertin landrwa. Si sa arive, ena enn problem dan nou pei. Me problem la ti touzour ena, parski nou ti kone, nou touzour kone ki ena bann sertin verou ki mars avek bann sertin polisie. Eski ou rapel lemision Top FM avek Mervyn Bitton, ou ankor rapel li? Wi, ena boukou bann emision ki nou fer avek Mervyn. Non, ou rapel letan Jagai ti al lor Top FM? Be, li ti gagn menas osi, Mervyn, lor Top FM. E nou tou kone ki'nn arive Mervyn Bitton. E tou sa bann kes la kot ete, hein? Zero. E mwa, mo dir ou enn zafer sinp. Be kes kot dokter Ditton, ki'nn arive, hein, kot ete kes dokter Ditton? Ou kapav dir mwa? Kes dokter Ditton, kot ti ena bann, ou trouv bann eleman ki ti dan SST. Bann eleman ki ti dan SST, ki ti al pran bann lanvlop ena lanvlop ki ti'nn disparet, me ki sa, kote kef la FCC? Kot li ete, hein? Ziska ler, pena arestasion ladan. Akoz sa, mo ena linpresion ke ena bann zafer pick and choose, e bann zafer selektif dan bann zafer ki pe deroule. Bruno, apre lamars pou pansion, nou retourn lor pansion. Apre lamars pansion, ki ou'nn trouve, ki ou'nn tande de lapar di gouvernman? Bon, nou pankor tann nanye, me nou pou tann demin, me nou kanmem, nou ena nou bann aksion ki nou pe pran. Nou ena deza, kouma mo dir, nou ena nou bann petision ki nou pe signe, nou pe atann omwin sa wikenn la, nou pou reyni omwin 5000 petision ki nou donn nou kom target. Deziem zafer osi, se ki le 14 zilie, ena enn lindi kordonie ki pe deklanse avek kamarad François Henry, ki pe, li osi, delavan avek sa, kot nou pe donn li bann koudme, bann sipor ki bizin. Donk, samdi, bann sindikalis osi pe fer zot tribinal popiler, si mo konpran bien, a Rose Hill. Donk, ena bann aktivite pe kontign vini, me mo krwar nou tou an atant de desizion di kabine demin ki pou pran, pou nou kone nou osi ki bann aksion ki nou pou bizin anklanse masivman. Enn lot ti zafer ankor, enn dernie zafer mo pou demann ou. Ki solision pou ladrog? Ki bizin fer aster? Dernie kestion. Get sa, ladrog, li sinp, Darren. Pena gro zafer ki bizin fer pou ladrog. Ou anvi enn premie zafer ki ena, mont sant dezintoxikasion. Deziem zafer, donn sa bann trafikan la enn moratwar. Dir zot gete, sipa zot pou aval zot ladrog, donn, sipa zot pou aval li, sipa zot pou anter li, sipa zot pou detrir li, donn zot sipa 2 mwa, 3 mwa. Landime, enn semenn, enn semenn, nou sanz tou biye ki ena. Dan lespas enn semenn. Ou kone konbien kas pe rantre? Wi. Ou kone konbien kas sa pou ale? Ou explik piblik kifer sanz biye? Me bien sanz biye parski bann kas ki pe dormi dan drom, bann kas kot baron la. Be ki zot pou fer ar sa? Donn zot enn semenn. Zot bizin vinn met li dan labank. Zot bizin revinn li, e pa pran, bizin verse otomatikman lor enn kont. Donk, ou bizin fini kone konbien kas nwar ou nor ki ena ki pou rant dan lakes sa. Ou pou fini kone. Me kifer si ou pa fer sa, hein? Mo poz enn kestion sinp. Kifer MRA pa fer sa, sanz biye, donn, met, kouma dir, zot desid ant zot. Apre, zot kone ki dan enn semenn, be, tou biye pe sanze la. Be, ou pa fini kone kot kas pe sorti, pa kone, lerla pa fasil ou fer enn audit trail pou kone kot pou ale. Non, me labank isi kone kantite kas ena deor. Non, me ladrog, labank li kone ki ena, me aster kan ou pena sa kas pou sanz nouvo biye la ou. Me ou pa bizin labank pou sanz sa, kot ou pou gagn sa? Me kan ou al labank, me ou fini kone konbien kas pou rant lor ou kont. Lot zafer ki pou bizin fer pou konbat ladrog dir, se bizin al lor, koumans par depenalizasion kanabis. Me selman nou bizin get li dan so lansam. Mo explik zot kouma bizin fer li. Enn. Koumans fer par bann coffee shop. Koumans fer li par, fer li ranplas metadone. Nou koumans tigin tigin dan sa direksion la. Ki vedir inkilke li ofiramezir, esey tir sa bann medikaman kouma metadone ki res dan sistem la, donn zot tigin tigin, fer zot koumans oubliye li. Li abim zot lezo, li abim tou. Zot ledan tou grin. Biensir, ena miltip fason kapav fer li. E dayer, nou dispoze pou travay avek bann otorite pou fer li. Me malerezman, kouma ou kone, dan sa bann zafer la, touzour ena. Zot pa pou les ou koste, ou panse? Non, mwa, mo gagn lasans gagn konversasion osi avek Misie Lotton. Mo panse se enn dimoun ki genuine dan so bann, Pozitif. Non, enn dimoun ki genuine dan seki li anvi fer pou konbat ladrog. Sa, mo pena okenn dout lor la. Me selman, eski le mwayin, eski pou met le mwayin ki bizin dan so lame, dan so kapasite? Eski pou met, pou koumans par aret bann lapolis pouri ki pe roul kartel ladrog? Parski ena enn zafer ki ou bizin konpran. Ena bann, pa zis mwa, pa mwa ki dir sa, hein. Ena bann rapor ki vinn dir ou ki ladrog rantre a Moris parski ena bann koneksion avek law enforcement, bann polisie. Ena tousala ofisiel, sa, hein. Mo'nn fer enn ti lanket, mwa, anfin, mo poz enn kestion, hein, mo presiz bien, se enn kestion. Eski ena bann Coast Guard lor lamer ki rekiper avek bann bato, apre li livre li avek baron lor lamer mem, zot fini fer zot peyman, apre zot ale? Non, mwa, mo pa okouran de sa, me rien n'est impossible. Me par kont, get sa, ena enn zafer sinp. Boukou ladrog lontan ti rant bann ban de pes. Wi. Saya de Mala, Nazareth ki fer, ou gagn bann dimoun ki sorti lor Lafrik, ena sorti lor Liran, ena sorti partou. Zot livre. Zot vini, zot vinn lor sa bann ban la, zot vinn lapes. Donk, bann zafer la pas par la, apre desann par larout maritim, li ale. Me nou kone osi, ena boukou bann baron morisien ki etabli lor Madagaskar, e kot ladrog la sorti direkteman laba ki vini. Donk, sa osi nou okouran. Me si nou, nou okouran, be, Lapolis Moris avek Interpol pa okouran? Nou ete okouran osi ki zot ti pe res Baie du Tombeau. Zot inn kite de Baie du Tombeau, zot inn al res Madagaskar, zot laba depi lontan. Me kouma mo dir ou, Darren, ena partou, dan diferan landrwa ki ena. Ena bann diferan rezion ki ena. Me, kouma dir, Madagaskar, li vinn enn ter dakey pou zot. Ki ve dir, olie zot laba, zot mem fer biznes la, zot roul li, apre zot pran bann dimoun ki ale rekipere ki vini. Me nou, akoz sa, mo dir ou, nou konn sa. Nou, lanket ki nou fer, nou konn sa. Be sa bann polisie, kouma dir, bann siper ero dan lapolis, bann Superman ki ena dan lapolis, sa bann siper anketer ki nou ena dan lapolis la, me zot pa konn sa, zot. Domaz, Misie Bruno, ti pou fer enn bon komiser de polis. Ou kone, mwa, mo touzour satisfe plas ki mo ete, parski, ou kone, Bondie swazir ou ki plas ki pou mete sa. Mwa, mo touzour dir enn zafer, pe inport kot mo ete, mo fer travay ki ena. Ou kone, mwa, ladrog dir, mo konba li pou kont ladrog dir, mo konba li pou kont, li pou tou sa bann fami ki pe plore, ki pe soufer. Parski nou trouv bann dimoun, ou kone, mwa, mo trouv dimoun swiside. Mo trouv mo vwazin, kot bizin ale, bizin al tir li dan so lakaz, kot li met pandi akoz ladrog. Akoz ladrog dir. Ena bann veki ki, kouma dir, fer nou konbat sa ladrog dir la, ki nou trouve divan nou, ki bann lezot dimoun pa trouve. Nou trouve kouma bann fami pas mizer ar sa. Toulezour nou trouv li, nou gagn bann apel, kot nou pran, nou bizin get bann dimoun, pa gagn sant, gete kouma kapav fer li, gete kouma kapav negosie, kapav fer sa, pou fer dimoun la rantre. Me sant dakey pena. Kouma pou swagn enn dimoun si ou pena sant dezintoxikasion, Darren? Enn ti kestion osi, ou finn swiv enn tigit sa bann Angle ki finn et arete Laeropor la, avek plizier valiz de ladrog. Enn ti kestion, Bruno, kouma li rant dan Moris sa ladrog la, hein? Non, ladrog li rantre, kouma mo dir ou, par tou vwa. Ou kone bann dimoun ki amenn ladrog, zot servi bann mil, kouma nou dir. Non, kouma li pas depi Langleter pou li rant isi? Bon, sa se enn gran kestion. Se enn kestion ki nou bizin poz laeropor Angleter. Eski, kouma sa pase, kouma sa rantre? Pase, hein? Me aster mo pa kone osi, kapav ena de fason kouma mo kapav get li. Kifwa zot okouran, me zot les li rantre pou kapav remont a la sours. Ou konpran? Donk sa osi enn lide, me eski vreman, mintnan, li retourn a la sours ou enn parti remet lor marse, ou pa tou ki deklare, ou tou ki deklare osi? Donk, sa se bann kestion ki nou bizin poz nou, sirtou kan nou kone osi le 29, ti ena arestasion, apre 15 zour, ena dimoun pe glase, oh, ha. Sa enn video ki ou ti pibliye la, sa? Non, mo trouv sa lor enn rezo. Mo pa'nn pibliye nanye ziska prezan. Mo trouv sa osi lor enn platform, lor platform, me mo pa, mwa, antan ki tel, mo pa'nn pibliye, definitivman, mo pa'nn pibliye nanye. Me sa video la, kan ou get li, wi, mo trouv L'Express inn met enn lartik lor la. Wi. Kan sa video la inn koumans vinn viral lor sa bann, wi, plas ki'nn pibliye sa la. Be kouma li resi gagn sa, li? Non, me mo panse li, si ena so bann sours. Bon, mwa, ofe lefe petet ke kan zot trouv sa lor paz Ensemble Citoyen, zot kontakte mwa, mo dir ali zot, wi, mo okouran, mo okouran sa. Parski si mwa mo okouran, mo panse ena bann lezot dimoun osi okouran, e bon, li pas koumsa. Bien grav seki pe pase dan Moris, Bruno. Moris ena boukou, boukou kiksoz ki ena, dan Moris ena de zafer. Ou ena bann agreab sirpriz, apre ou ena bann dezagreab sirpriz. Donk, ena boukou kiksoz ki pase de bon e de move a Moris. Me ena enn sel zafer osi ki mwa mo dir Morisien. Nou bizin aret vwal nou lafas. Nou bizin aret ipokrit anver noumem. E nou bizin get sitiasion la kouma li ete. Nou ena enn sitiasion alarman o nivo de ladrog dir. Wi. Ki gouvernman pe fer pou eliminn sa? Sa se lagran kestion. Eski le gouvernman li anvi vreman eliminn ladrog dir la? Sa se enn lot kestion. Me toultan nou tann dir dimoun pe arete, me nou pa, zame nou tann dir sa dimoun ki pe finans inportasion ladrog dir la arete. Me ena gro latet ki deryer la, man. Bien sir. Zordi, zot pe itiliz enn lot taktik zordi. Fer bann zanfan sorti ladrog. Kifer? Parski kan enn zanfan, normalman, anba 18 an, li pena kes. Lakour pa kapav ziz li dan sa direksion la. Donk, zanfan zordi pe vinn osi mil ek zoke bann baron. Konsernan lalit ki ou pe amene, nou retourn lor divan katedral, nou trouv osi ki ena boukou bann lezot kominote pe donn ou koudme konsernan dorizinn kreol. Non, wi, ena boukou. Mo'nn gagn lokazion koz avek bann kamarad de diferan kominote a Moris, hein. Me zot dir nou zot dakor. Ena boukou ki dakor lor la. Me selman, ou kone, dan tou kominote, nou ena bann parti extremis ki pou tag ou de kominal ou ot. Donk sa, nou pa... Diabolize, kouma dir. Wi, me mwa, li pena okenn efe lor, kouma dir, lor mwa. Li pa vinn deranz mwa, li, parski sa bann dimoun la, ou pa kapav sanz zot mindset. Sa bann dimoun la, ena sertin, ena dimoun, mo dir ou enn zafer. Mo panse ou mem viktim de sa. Ena dimoun ki et peye pou atann enn post, kan Darren pe met enn video, pe met enn post pou atake. Wi. Kan pou trouv ou lor tel zournal zis pou atake. Ena sertin call center ki fer sa bann travay malang la. Sa osi nou okouran. Me selman nou pa pran li kont, nou, ou kone, ena zafer toultan mo touzour dir li, kan ou kone ki ou ete, kan ou kone ki ou vo, e kan ou kone ki direksion ou pe ale, e kan ou ena lafwa dan ou Bondie, be ou fer zis seki li, li dir ou. Me ou pa gagn traka ki dimoun kapav panse, ou pa gagn traka ki komanter sennla pe fer, ou gagn zis traka seki ou ena pou fer. Parski se sa ki konte alafin de lazourne. Ou, dan ki ou pe krwar e ki ou pe fer pou ki sa arive. Se zis sa ki konte. Prosenn latak, Bruno? Bon, prosenn toulezour, se nou tret enn zour apre lot, parski azordi, mo kapav dir ou enn zafer lasemenn prosenn, me kikfwa nou pou bizin avans li. Donk, sak zour apre lot, me demin, mo panse tou Morisien pe atann inpasiaman ki le Premie Minis pou vinn dir nou konsernan pansion, me apartir de la, kikfwa demin nou pou kapav, an fonksion de sa, fer enn reaksion lor seki pou arive e ki bann mars a swiv. Me selman, gro konba ki nou ena, e, kouma mo dir ou, ke larekonesans de lakominote kreol dan nou konstitision, larekonesans de tou bann diskriminasion ki li finn sibir. Li bizin ekitab. Li, mo pa, ou kone, ena enn zafer mo pou dir. Nou pa pe rod seki pou nou prosin ena. Nou pe rod seki nou, nou merite, seki kokin pou nou. Ok? Seki pou lezot, pou lezot. Rann nou seki pou nou. Se zis sa ki nou pe rode. Lor lemond osi, nou trouve ki ena boukou bann desandan esklav ki inn pran zot terin. Non, li partou, ena lor Rivier Nwar, ena lor Lagolet, ena lor Le Bouchon, ena lor Balaclava, ena lor Grand Gaube. Ena Bel Air osi. Ena Bel Air, ena partou, antie Moris, ena. Kot ena propriete sikriyer, osi nou gagn sa bann sitiasion la, an zeneral. Alepok, pa ti ena teknolozi, ou panse, atraver sa ki zot resi falsifie bann dokiman? Non, apre pa ti ena linformasion, pa ti pase kouma zordi. Zordi, ou ena internet, ou ena tousala, ou ena Google, ou ale, ou rode, ou pa donk lontan. Avan linformasion al atenn dimoun, be li ti pran kikfwa enn mwa. Be letan si inn pas enn zafer, si ou pa tande, ou pena radio, ou pena nanye, ki ou pou kone? Ou pa pou konn nanye ou. Kan ou al laba, ou net gagn sirpriz, transpor pa ti ena, ou pa ti kapav al get ou terin sa kantite la. Deziem zafer, osi, kouma nou dir osi, ou pa ti ena akse a linformasion, a teknolozi sa kantite la. Donk, se pou sa ki petet zot abiz de sa, wi. Ou ena mari kouraz, Bruno, pou koz tousala kri-kri. Non, Darren, ena enn moman done, kouma mo dir ou, nou bizin aret ipokrit ar noumem, e nou bizin kapav dir lesoz kouma li ete. Ena zis de opsion. Ou kone, an 2025, swa Morisien konpran ki pe pase, swa Morisien kontign fer kouma lotris, pran so latet, met dan trou, fer kouma dir li pa pe trouv nanye, li pa pe tann nanye, li pa pe konpran nanye. Ou pou ena touzour sa parti Morisien la, me sa parti Morisien ki anvi konpran la, e se sa ki nou pe rode dan sa konba la. Nou pa pe obliz personn vinn avek nou dan sa konba la, nou pe dir bann dimoun ki krwar dan nou konba rezwenn nou. Ki mesaz ou ena pou tou dimoun ki dan Moris, tou kominote konfondi, parski nou kone ki politisien servi kominal pou diviz zot? Ki mesaz ou ena pou dir zot? Non, mwa, mo kone, mwa, mo enn sel zafer ki mo kapav dir Morisien. Respekte sakenn so idantite, me an respektan nou idantite ki nou vinn kre vreman sa larmoni la kot nou fer enn. E li inportan, avan nou fer enn, ki rekonet, donn sakenn so idantite, apre nou gete ki bizin fer. Parski, mo pran enn exanp sinp, nou parlman, se le tanp di, kouma nou dir taler la, tou bann dimoun pe vini di kominalis. Nou parlman, se le tanp di kominalis. Tank sa parlman la pa grene. Ogalba ti pe rod servi sa pou fer so marketing. Non, me se seki zot fer, se li vinn enn zouti. Wi. Le kominalis, li vinn enn zouti elektoral. Malerezman, sa finn tourn kont li, ou finn remarke. Bien sir, li vinn enn zouti elektoral. Akoz sa ki mwa, mo dir Morisien, get sa, ou kone Morisien, enn dimoun ti dir mwa, ou pa kone si pa ou mem ou enn lot, enn Morisien dir, ou kone Morisien, zordi, li bizin vinn kouma dir enn roti. Kan ou pran enn kote, ou met lot la, vwala, les li brile, ou revir li, ou met lor lot lavwal, les li brile, lerla li pou li konn vreman ki larealite ki ena, ki pena. Donk, mwa, mo panse ki kan Morisien inn gout travayis, inn gout MSM, be aster li, li pou kapav tir so bann konklizion de seki inn arive. Ou kone, Morisien, se zafer ki fer Morisien ankoler. Sou ler MSM, Morisien inn bien soufer. Li ti panse li pou gagn repi, li ti panse li pou gagn trankilite. Non, ple la pankor ferme, larenn. Bann la revini reapiy sa ladan. Me ki ou le Morisien la fer? Rekonesans sa gouvernman la pena pou kot sa pep la inn amenn li. Si enn gouvernman pena rekonesans pou kot inn amenn li, eski li pou ena rekonesans pou bouse manze avek ou pos? Li pa pou ena zame. Mo poz enn kestion divan tou dimoun. Mo montre ou enn foto. Se enn transpor dan Moris. Mo montre piblik osi. Se lafranmasonri, sa. Ou kapav dir nou, eski ou rekonet sa? Non, le sinbol, mo pa konn transpor la, me selman le sinbol la, mo kone enn sinbol de lafranmasonri. E se samem ki pe, kelkepar, si mo pa tronpe, dapre plizier sours, dapre ransegnman, ki pe dikte enn tipe nou lekonomi. E osi, kestion ki mo'nn poz mwa osi. Me konbien personn... Ou rapel Nawaz Norbux ti fer enn emision lor la, ou rapel? Wi, mo rapel, li fer boukou zafer. Definitivman. Definitivman. Sa vedir li pou li existe. Ale, mo fer li otreman, mo demann enn zournalis, ninport ki radio, ninport ki lapres, mem, ou mem Darren, al poz enn kestion, konbien personn dan lafranmasonri ti ena sou ler MSM, ki ti okip bann pos kale ek dan parlman, e azordi, poz le gouvernman aktiel, konbien dimoun dan lafranmasonri ki prezan dan parlman e ki okip bann pos a responsabilite? Konpar toulede e amenn sa repons la ver bann Morisien. Lerla nou kapav kone vremem ki pe pase, ki pa pe pase. Bon, mersi Bruno. Mersi boukou, Darren. Mersi boukou pou letan ki ou permet nou isi exprim nou, dir bann zafer kouma li bizin dir. Parski ena enn zafer, ou kone, ki Morisien bizin konpran, mo redir li ankor enn kou. Ou kone, nou bann Morisien, les nou aprann get kiksoz kare kare kouma li ete. E se sa ki inportan. Mersi boukou. Mersi.